But unfortunately, they are no longer with us. Zininzi izityebi ezithe zinobutyebi bonke. Kodwa unfortunately, sithetha nje, they are no longer with us. Kodwa uThixo ulungile. Ingoba athi thina singenazinto sinje but asigcine. God is good. Akho nto ibhetele besinoargwisha ngayo. To say we deserve to have this last Sabbath. Senzanga kulunga. Noxa usithandile nje. At least that we can say Darawa sincede nakusithanda. Because kungenceba zikaYehova that indeed sihlangana sisithi eyokugqibela le Sabatha. Babe kunoke kunikwe i-challenges zethu intando yazo bekumele banathi sibhubhile.
Bebeba ndathi siphelele endleleni. Come to think of it, kulo nyaka ndiphantse ndayinkedama lahlekelwa ngabazali. You know, as we grow, because they've been there for a long time, ingqondo ithi they are supposed to be there. And in reality, Ileba, someday, not far from today, they are going to be no more. Uthixo ugcine wagcina ne-assets zethu. But abantu better securities baqhekezele balahlekelwe. Zathi ngasile burglars. Ngayanga kuyaphi. Uthixo wazigcina ne-assets zethu. Uyayazi la moto yakho uyixhasa ngelihlo kuthiwa isekhona. Funeka xa imayo ikhangela igqwetha ibe uqwesa ngoba xa izawuhamba uzawunika izandla zabazalwane. But isekhona zimkile iminyobo. God is good. And so, sitting and but I have this thing within my heart this morning ezele umbulelo ethi apha enkosini menzi kumkani wami. Beyintanga uThixo benisithi mfondini ngenxa yempatho yakhe enhle. And so I wish to pray just for someone mhlawumbi nam ndinayo into ethe enkosi ngayo. Khona into endinothi apha enkosi enkosi nami ndigcinile. Abanye bethu apha enyakeni were involved kwi-accidents but basenathi ewe ndiyavuma akuhlanga zonke izinto but at least let's appreciate the fact that God has been good to us. Though thina besingalunganga bathene betheni kanene ndifuna ukubulela okanye ukuthandaza nomntu othi ndikubulela le mba ulungile. uDavid uthi xa ethetha akenzi kuthi ngokokwenza kwenu. Kubulela uba uThixo ngenasichiba. Ukhona umuntu otshoyo othi ndinento ethi efuna uthapha enkosini this morning Thixo enkosi. Uyayazi intoni ombulela ngayo. Come, let's pray together. Let's thank him together. Menzi kumkani wami. This is God,
Thixo wethu othandekayo, sisesandleni sakho zonke izinto. Emini nje Nkosi siphakama sisiza phambi kwetrone yakho yobabalo. Sinovuyo, sinombulelo, sinochulumanco ngokusiphatha kwakhe kakuhle. Xa sijonga Nkosi i-challenges esiye sanazo throughout the year, xa sijonga what we have been through, Nkosi ethandekayo ulungile. Xa sijonga Thixo wethu that ukho abantu ababhetele nabangcono kunathi abebelideserve eli thuba, ukho abantu abebelithandazela eli thuba, ukho abantu ebebelilangazelela le mini, but you have given it to us for free. And for that we thank you. Sibulela ba one, kanguvume ingxaki ebesikuzo throughout the years ibhalwe ebusweni, zesihlekwe nazintshaba zithi ubuthixo wakhe. Sibulela ba ungakhange uvuma kwesibini okokuba ezi situations siphelele kuzo. Here we are, in spite of what we've been through. Here we are. And Nkosi yethu ethandekayo, we just want to say thank you for your loving kindness, for your mercy that has not only been shed on us but been extended to our loved ones. And so we ask that you may read our hearts this morning and answer Nkosi iminqweno yokugqibela esezinhliziyweni nasezingqondweni zabantwana bakho. We pray that you may meet them at the point of their need. Makuthi ukuza kwabo Nkosi kule sabatha yokugqibelayo lonyaka ibashiye bengone zintsikelelo zonyaka omtsha. We pray for prosperity. We pray for success. We pray for faith. We pray for hope. Bagcina abantwana bakho bakhumbule apho bathathe khona, nalapho Nkosi baphumeze khona kulonyaka, bangoyiki ukungena kunyaka omtsha besazi into ukuthi wena uthembekile yaye unabo. Babambe ngesandla sakhe esileqi de bakubone ubuso ngobuso ngoYesu siyathandaza. Amen. Amen. Masithatha iBhayibhile zethu sijule kwincwadi ye-Exodus. Incwadi ye-Exodus chapter 23. Khuthaza into yoba uhlale emcaleni komuntu oneBhayibhile, ngoba sizayifunda iBhayibhile. Incwadi ye-Exodus chapter 23 ndifunda liqala kuverse 20. Ndizawuphela kuverse 23. Uyabona ndithuma isithunywa sam phambi kwakho
basikugcina endleleni sikufikise endaweni endiyilungisileyo. Silumkele uliphulaphula ilizwi laso, musa ukusiphikisa, kuba asiyi kuluxolela ukreko lwenu, kuba igama lam likuso. Ke ukuba uthe waliva ilizwi laso wenza konke endikuthethayo, ndoba lutshaba kwiintshaba zakho. Ndibabandezele ababandezeli bakho, kuba isithunywa sam sohamba phambi kwakho sikufikise kuma-Amori namaHiti namaPerezi namaKanani namaHivi namaYebusi, ndiwabethe athi shwaka. Inkosi esekhaya ezulwini mayisikele ukufunda kwelizwi layo ngoku ide ibuye inkosi. Amen. Ndifuna ke ukuncokola ngezi vesi ezimbalwa esizifundileyo this morning kule ncwadi ye-Exodus, eyincwadi yemfuduko. And isizathu esibangela okokuba ndifuna ukufunda le vesi kungenxa yokokuba ububi bandile ububi, and ekwandeni kobubi kwande nezinga labantu abasebenzisa izinto zobumnyama. Bantu bayathwala for success. Bantu benza izinto. Anifuna uba ngumgxeki, kodwa abantu benza izinto. I-success yanamhlanje kunzima ukhawuleza uyicelebrate. Hleze kuthi kanti. Imbewu zesitiya esimnyama ziyakhawuleza uchuba. Kunzima. Bakhona nalapha enkonzweni abazama ibhizinesi zabo, indlebe ilele nakwecala ikhona umuntu onceda ibhizinesi zikhawuleza. So ububi bandile. And njengoba busanda nje bubonakala ingathi betha amandla ilizwi likaThixo namakholwa. Ngathi unamakholwa ane-backup ethi uba kungakhe kube nzima kum ndingazingcamela ekuthwaleni. Abakafiki but bayayicinga. Bathi uba ndingafika to a point where ndingamprova uThixo into yoba uthatha ithuba, ndiyayazi shortcut. But uThixo uthetha noIsrayeli esithi kuIsrayeli, ndizawubeka isithunywa sam sihambe phambi kwakho, ze esi sithunywa sikugcine, sakugcine bubini obuza kuvelela apha endleleni, yaye siza kufikisa kwindawo endiyilungisileyo. Izithunywa yinto ekhoyo. Izithunywa ndizawuthetha ngazo, zawuthetha ngomsebenzi wezithunywa nobukho bazo ebomini bethu, so that while we doubt the presence of God or we question God, we may know that uThixo unendlela asebenza ngazo
And ezo ndlela uzibeke in place for our own salvation. Now uthi kuSirayeli apha endleleni ndibeka phambi kwakho intoni kanene. Ndiyacela ke siyibambe le concept yesithunywa because yiyo le ndizawuthethisana nayo kulo lonke eli xesha ndilapha phambi kwenu. Ndibeka phambi kwenu isithunywa. iBhayibhile ithi xa ithetha ewe izithunywa zidalwe ngaphambi kokuba umntu adalwe. In fact umntu wenziwe wasilela kancikane nje kunezithunywa zantoni kanene. Zininzi indidi zezithunywa ngokoluhlu lwazo. And this information to you is very important, so that when you are confronted with a situation and you are praying to God, you may know exactly when is it oyicelayo. Be clear xa uthandaza. Zinoluhlu lwazo, zikhona ikerubi, zikhona iserafim, zikhona ezikuthiwa xa kuthethwa ngazo zii-archangels. Kube khona ezinye uPostile Paulus azicelayo phaa kwincwadi yamaKolose nencwadi yama-Efese esinganikwayo eBhayibhileni apha inature yazo uba zinjani, but siyazazi uba zikhona xa esithi asilwi nenyama nantoni kanene, kodwa sila namagunya, iziphathamandla kwezasemazulwini intoni kanene. Ezi zona thetha ngazo uMpostile Paulus zi-responsible for i-galaxies, zi-responsible for ulawulo lwezulu apha esibhakabhakeni. But kubekho ezi uThixo izithunywa ezinamaphiko amabini athi xa ethetha ngazo uDavide kwincwadi yeNdumiso chapter 34 verse 7, uYehova uziyalele izithunywa zakhe uba zikurhange zikubiyele naphina apho uyakhona. So uhamba nje wena ubungayazi lento before today oba ubuyazi unesithunywa. Unantoni kanene? Nesithunywa esihamba nawe 24/7. Asibuzi kuwe because kaloku uyayithanda neprivacy. Asibuzi kuwe, sinikwe i-command on the day you were born. Sa-assignwa kuwe. This is your guardian angel. Sihamba nawe. Sihamba nawe. Idwembi ngumsebenzi waso. Vuma ndithi mbi. Ngoba uba ubungayazi usengxakini. Esi sithunywa sihambe siphethe incwadi. Siyabhala yonke into le oyenzayo, isithunywa sakho siyathingelela. Isizathu soba sibhale kungenxa bafuneka sinike ingxelo ngawe. So funeka singaphosi mzuzu na second yezinto ezenzekayo ngawe. Phakathi kwezinto ezizibhalayo sibhala ingcinga.
balingcinga bajamba usithi umenyiwe awumenyiwanga uyiplanile uba masiyiplane qha icebo lokuphuma wathi uzothi umenyiwe. Otherwise useplanning nguwe mastermind walento. Kuba thina njengabantu singakwazi ubona isithunywa sona esikwazi ubona sibhale ukwenzela uba le ngxelo sibhale side siyofika nangomhla esithi baphela apho ubomi bakhe. Siye ezulwini each and every time siyanyuka siyonika ingxelo yakho yosuku. Ile yamenza uYosefu ene-offer. Wathi uYosefu ngiyayiva i-offer is tempting. But ingxaki yam inye, there's a third person here. Ngoba mina ngiyazaza ndihamba and lowest time yabhala sisi. No wonder when we read to Psalms 34 verse 7, we need to be careful and consider or think of Joseph. Because that text isithunywa sikaYehova simangqinga sibahlangule bonke abamoyikayo. Ingxaki yethu intoba kuphila singamoyiki uThixo and then expect that xa sengxakini makavele. Sibangqinga ngenxa zonke abamoyikayo. Sibahlangule ngenxa zonke. Sibekwa esisithunywa phambi kukaSirayeli and kuthiwa, and please note this thing, that immandate yesisithunywa is to make sure that you reach the destination. Sikufikise endaweni endiyilungisileyo. I have prepared kuThixo utsho kuIsrayeli, and by this time esitsho uThixo kuIsrayeli bane 3 months bephumile Egypt. Balapha basentabeni yeSinayi, and uThixo chapter 23 is the conversation ebeyiqale from chapter 19 when he descended. Yewehla ngokwakhe to meet with them. Phakathi ngancoko bakha ithole wafuneka uMoses ehlile wehla phinde wenyuka. And then uThixo uthi kuba mamelani, njengoba ningabantu bam ndinithembisile ngalelizwe nizawufika elizweni, but it is important, it's expedient for you that nisilulamele isithunywa. Yabona ke iBhayibhile imane ithetha ngesithunywa sikaYehova. Nikhe nive xa ithetha ngesithunywa sikaYehova kuthiwa isithunywa sikaYehova sathetha. Isithunywa sikaYehova sathetha. Esi sithunywa uba uyalithanda ibali seza kubo besese-Egypt, and kubalulekile that sivele esi sithunywa e-Egypt. Why? Because asikwazi ukuzikhokela, asikwazi ukuzikhupha. We depend upon the power from above, and God provides that even through his angels, because these angels are angels of light. Zikhona ingoma eziculwayo, enye nami ndiqhuba yatsho kamandi ibhithi apha endlebeni. Qha andavana nayo apha endlebeni. Yathetha ngedlozi layo.
Iqale kakuqala komenza ndithwala ndizozela for the next 2 hours. Cha siqala ungavali xa ithetha ngedlozi layo because ndiyayazi into yokuthi idlozi ayisosithunywa sokukhanya. And so I cannot continue to enjoy knowing very well that this song ithetha nomuntu omoya. These are angels of light. Whenever abantu bakaThixo befikela kwixesha elinzima lobumnyama, these angels zivele zibengezele. And ukukhanya kwazo kuza nokuthi umuntu kaThixo akwazi ukubona kule thalela kulo. They excel, which Ellen White ithetha ngazo, they excel in strength. Ukuhamba kwazo kukuletsheza kombane. Kodwa xa unoyibona ihamba phezu komhlaba sozuyive unyathela umhlaba. Zizithunywa ezi uThixo azibekileyo ngaphambili kwethu bazisikhokele. Ayithethi into ukuthi kuba ezi zithunywa zikhona asizuchatshazelwa zizinto ezenzekayo apha ekuhlaleni, enye yazo ukufa. Ngexesha zizawusibukela silila izithunywa, umsebenzi wazo ibe kukuza ngelo xesha zize kuthi nentuthuzelo. Umbhali ndiyamthanda kanjani xa esithi uba kukho ixesha ezisibukela ngayo thina bantu bakaThixo izithunywa uxa sicula ngosindiso. Othi umbhali, for angels never felt the joy that our salvation brings. Akho ixesha nazo phaya ezulwini no-wonder xa sifikile zizasibeka phantsi hadi ngezime, ngoba kuzawungena abanye abantu abanevesi engabhalwa ngencwadi kodwa ibhalwe ngamava. Zime zithi kule ndawo siyaphela thina. Yes, sir. They've never felt the joy that our salvation brings. And so ezi zithunywa zihlobo zam ezithandekayo, kubalulekile le information as Christians sihlale siyazi that izizithunywa ezinamandla. You know, one of the things uSathana yenzayo
from ngaphambili sihambe phakathi kwabo, siyakwazi usuka phakathi kwabo sihambe emveni kwabo. Whatever ayenzekayo kubantu bakaThixo, esi sithunywa sikhona. Isaiah 63 ndicela uyifunde. Isaiah 63 verse 9. Sinake sesithunywa sinye esikhokhela abantwana bakaThixo. Ngiyayithanda le verse. Isaiah 63 ufikile. Funda nami verse 9. Thetha ngesi sithunywa. Ekubandezelekeni kwabo konke wabandezeleka. Nesithunywa sobuso bakhe sabasindisa. Ekubathandeni kwakhe nasekubathongeni kwakhe wayebakhulula ngokubamisela, wabafunula, wabathwala yonke imihla yephakade. So esi sithunywa xa silila siyachukumiseka. In all of their affliction, he too, yabona uIsaiah uzisenyinto, uIsaiah mamela ubumjonge kuphela esisithunywa funeka ukhangele ngasentla because ngokuthi he ezama ukonakalisa into bangoku esisithunywa sime endaweni yomntu ono-authority over Israel, simele uThixo. That's why esithi ngoku yena uIsaiah he engathi sa bekumele baxelatha kuso urefera to the angel, but no, he's referring to someone with higher authority, higher than the angel, meaning to say singavuma sithi kasijonge movement yesisithunywa from ekubalandeni eyiphutha sihambe nabo enhlango sibulaleke nabo esisithunywa sasimele uKristu. Esithunywa esasihamba phambi kukaIsrayeli sasimele uKristu. And zayiprova loo nto leyo because kuJoshua chapter 5 kukho imfazwe kuJoshua chapter 5 and uJoshua uyoyika mntana zange basibona esisithunywa oko andibankonsi zange basibona. In fact, the movement yelifu above them is determined by the movement of these angels among them. If basibona ilifu libheka pha, that means the angel is in front leading, but xa sime nqo, then they know that angel is no longer there, he's amongst them. That is why you will find that he's on the Bible and the angel of the Lord moved amongst them kufa abantu. Now go Joshua chapter 5, mvala inkonzo. Go chapter 5 because zange basibona, right? See right? Zange basibona ngoba siphuma bayasazi basithengelele. Bayasazi sikhona bayasibona ipresence yazo. Bayasibona izinto ezenzayo. Chapter 5 uJoshua uzawulwa nesasixeko. Ngasibona esasixeko saseJericho. Uyoyika uJoshua. Nginathandaza. Ngathandaza uJoshua. Hayi Nkosi kasincede. Siyoyika isizama nabantu bawo wasikhuphe iphutha sesilapha ngokusifuthanele elizweni siyoyika weqe phambi kukaJoshua indoda ende ephethe ikrele. uJoshua xa ebona wethuka woyika mamakude waqhubeka wayibuza ungakuthina okanye ungakwintshaba zethu ixa iphendula ndingumphathi wezithunywa zasezulwini ndikhutshwe uzawunceda wena for the first time oko bebengasiboni bazosibona xa
bajongelene neJerikho sasi-identifya ndingumphathi wemikhosi yaPhikaneni. Naxa isisitsho ngubani omaziyo ngumphathi wemikhosi? Ngubani omaziyo ongumphathi wemikhosi? UDaniel Ostrada kulo mbuzo xa esithi uyakusukeme uMikhayeli mamela xa kuthethwa ngayo umphathi wemikhosi yasezulwini. So all along mlanjana bahamba noKristu phambi kwakhe. Nyanisile ingoma uYesu uyandikhokhela ngeyakhe intoni kanene. Abayazi all along. And it is important mlanjana that he appears to them while they are still in Egypt. What is happening in Egypt before they leave? The angel of the Lord came, and some people died, and some were freed. He must come while we are still sinners. Yabona ke lonke lo msebenzi bayenzayo ngaphambi wabathwala wabaphephisa. Oh please anali ixesha uzuziphinda uzifundele le verse ekhaya. Yona ndimandi about this is that the angel ithenjiswe ngentweni iza kufikisa. Iza kufikisa. And kukicaution pha evelileyo ngenxa yexesha ndinalo ungena kuyo laa ndawo ethi silulamele ngoba igama lam likuso. Silulamele sisithunywa endisibeke phambi kwaso, because anything oyenzayo erongo okanye ungaphulaphuli kwaso ithi awuzutholelwa uRhexo lwakho. Iphulaphule. Take heed of the counsel. This is true. Now, yonke lento yenzeka uKristu engekakhawulwa mlanjani mnivana inkosi. Engekakhawulwa. Esenza umsebenzi wakhe as isithunywa nawe okanye umthunywa kaThixo. Uyanguye ozapha phakathi kwethu. Guess what happened? The same ministry that he had given to Israel, ngoku yazonikwa yena. Imbali ithi efika, angels were ready, longing to minister to him. Why? Lento bezibone kuye. Now they have to do it kuye. Xa ezalwa ithini ingxelo kwaye kukho abelusi kwelo lizwe. Behlala ezindle belinda ebusuku intoni kanene. Babona ngesithunywa senkosi simi phezu kwabo. Isithunywa ke eso sathi kuba musani ukoyika kuba namhlanje ndiniphathele indaba ezilungileyo ezingovuyo olukhulu oluya kubo bonke abantu. Uyabonani namhlanje nizalelwe endlwini kaDavide umsindisi uKristu inkosi. Nansi ke into eyaba ngumqondiso kuni lofumana lusana lusongelwe ezigqeni lulele emkhombeni wesithathu wabakho ndawonye nesithunywa eso inkitha yomkhosi wasezulwini idumisa uThixo isithi uzuko uThixo enyangweni uxolo emhlabeni inkolelo ebantwini. Lowo wayekhokhela uSirayeli mandulo ngoku uhamba noSirayeli. He's no longer ngoku kaphambili kwethu kodwa uphakathi kwethu. Hamba nathi sicula le ngoma ngamava xa isithi uYesu uyandikhokhela ngeyakhe intoni kanene. Xa siphinda sitransite sithi ndihambe nawe Thixo wam njengo-Enoch nini kanene. Manduka lowo sasixhomekeke kuye
phambili ngoku naye wafuneka axhomekeke from the very same service of the angels. Because why? Ungumuntu ngoku njengathi. The very same service ebeyinika ngoku funeka inikwe. Fundi bese ugqibela kuvala uqinile ngoku. Ndiye noko bezintathu bezinganintsanga. Zikhona endingazifundanga qha ndizibazali sendigqithile kuzo ngoku. Kodwa iyi-one le ndizayifunda. Andibona into yoba nokuthula. This angel, well, we know very excited. That must be. uYesu seGetsemane ke ngoku ndithetha ngaye edinga inkxaso, right? seGetsemane. Uwe kabini emhlabeni. Uwe ngela xesha ebegqiba ukuthi kuPetrose noMarko noYohane hlala napha nithandaze. Ngiyakhumbula iBhayibhile ithi wahamba umgama ungakogityiselwa kantoni kanene. Kulaa ndawo wakuyo kwakungekho mntu wayemva, babelele bonke. uElen wathi xa izoba wayimanyelwe yimithi nendalo isithi ngelishwa asingobanda sikwazi ukunceda. Wakhala asinaye kangiba simthanda uYesu. Ngubani nepicture kaYesu okhala noko naxa ikhali noba uthi shu noko awunomthemba uYesu ophongayo. Kungamama uYesu ezinye izinto masizibulele boThixo wazifihla khona. Banceda futhi bangabi khona aba-WhatsApp ngesintu mane simamele i-recording kaYesu. Simbulela uThixo njalo. But walila kabuhlungu. Eleni wathi uthi wayisithi ngathi ujijwa okwamathuba. Ubani usaziyo isitrophu senziwa njani? Ufelo lwenkomo ujijwe ngala ntambi inkomo. Uthi he felt as if everything inside of him was turning. Cwina wabhonga waziqotha emhlabeni. Balele bonke. He cannot explain this feeling akuyo. Emzuzwini kweqabo anyazi ukhona into kaQaqanjela wathi ukuphika enqaqamba ikithi kwa uthi usibuzwa yipi ke izinto kaZulu ukuthi hayi nabantu udubula. Emhlungwini balento beyiva kweqwaqa. Wafumana amandla Yesu. Uyahamba kancinci. Bahamba ukhangela abayabayithika ifika balele. Amkhwazeka afika Petrose. Petrose yunkosi ukuthi mandithandaze. Ninjeni ungakwazi ukuthini kanene. Linda. Uye ngokuthi ufuna la support. Kulobe kade support. Lobe sithele. But nguye ngokuthi ngento ngoko. Wena wathi zibukele izithunywa. And kugqityiwe le uzayisela yedwa engancediswanga. Ayisela yedwa engancediswanga. Funda nam uncwadi kaLuka chapter 22 verse 43. Uve into izithunywa esingakwazanga ukuyenza. Soyiseka naso isithunywa. Ndivala ngale verse kule Tshumayelo. Luka 22 ufikile. Akanifunela lokumvangeli kwelibandla uDick. Verse 43.
Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela emazulwini simomeleza uthe yeke mhlobo wami. Now xa esuka phaa kubo niyamkhumbula esithi ninjena ungakwazi ukulinda. That same feeling Ellen White uthi ebimfikele iyodwa yaphinda yafika eme phambi kwabo yafika iphindwe kwaliwakha. Kwanyanzeleka into yoba angayigqibi kwale sentence ethi yintoni ningakwazi umthandazela. Wajika and then uthi ngonyathelo olunzima nangokubila igazi uYesu wazama amandla ayofika kulaa ndawo ebethandaze kuyo kuqala. But because ebesebenzisa amandla akhe onke wathi xa efika kulaa ndawo ankomzimba amandla aphela. Zacima izibane. uYesu ngoku uzawa emhlabeni ngobuso. Lihleli nami bandla. Ithi ke ngoku iBhayibhile kule verse esiyifundileyo zithe izithunywa xa zimbona esiwa kwakwesiyi-1 esiphuncuka ewe kulaa line yezithunywa ezibukeleyo seza saza kumganga uYesu phambi koba betheke emhlabeni. U2 verse 43 kwabonakala ke kuye isithunywa sivela phi kanene. Andimazi uYesu umngakanani msuthu noba noko ligqagqo olude kodwa ndizama ukucalculate ispeed between inhloko yakhe nokudibana kwayo nomhlaba ngoba loo circumference mlanjani izamnceda to determine the speed of the angel. Samqhakamfula sambamba phambi koba uYesu abetheke emhlabeni. Ithi iBhayibhile yami sawube simbambile samenza ntoni bazalwane? uYesu ngokwakhe dependent on this ministry of the angels for strength and courage. Wakwazi ukuthandaza okwesibini emveni koba emelezwe esisithunywa. Ayathandaza uYesu okwesibini umelezwe esisithunywa. In fact isithunywa simbambe ezoba. Simbambe zobetheka emhlabeni sambamba qha. noYesu ungame emzuzwini waziva uba amandla yabuya. Ngoba ithi iBhayibhile yami samombeleza. So andiyazi noma sathini apha kuYesu ngexesha semxhakileyo ngexesha sembambathayo nokuthula uYesu isithunywa andazi athini kodwa sakithi iBhayibhile yami samthini kanene samombeleza mhlawumbe uYesu wayikhefuzela eseyikhefuzela wade waqala uYesu uphefumula ka-right. Sambuza nesithunywa right ngoba ngizia mamela sawugqiba isithunywa samshiya kulaa position ebemele uba ukuyo before afeyinte. Samshiya emadolweni. uYesu uyakwazi bazalwane ukuthandaza kwesibini because omelezwe esisithunywa. In fact ukomeleza kwakhe kwesisithunywa yaba nguye othi xa ebuyela kubafundi bakhe wathi ndiya-understanda guys, the flesh is weak but the spirit is willing. Lo and behold luYesu tshaba vukani silungise. Xa befika abaya nguye lo ebefenka womelezwa sisithunywa nguye oya kwintshaba. Nifuna bani? Nifuna bani? Dear friends, elanto endivuyelayo about this ministry is the ability of the angels to encourage us